Ja, moin zusammen. Ik bin's wieder, de Harm. Oh, mien Spiel pauseert noch. Wat, en Moment. Ik weer graad noch woanners hinterher. Wacht, so. So, torüch. Ja, mal 'ne ne'e Aufzeichnung hier. Ik sull jetzt egentlich woanners ween, aver bum, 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 bum. Eins, oh, ik sitt fast. Wat is dat denn jetzt? Okay, so geht's ok. Nee, so geht's nich. Ik mutt wieder hooch. Hallo. Wat is dat denn jetzt? Häng ik hier fast oder wat? So. Au. Also de Trepp, de mutt noch etwas breter. Dat geiht so nich. Ja, ik wull üm disse Tiet egentlich schon in de Kist liggen, aver ik kunn nich pennen. Un jetzt heff ik seggt, jetzt maak ik hier noch 'ne Runn, jetzt arbeid ik hier noch 'ne Runn. Un zwar is Dünger hier dran. Ik wull dat Feld Nummer, weet nich, wo veel düngen. Hier nevenan dat Feld, wat ik letztens geflügt heff. Aha. Ik Vollpfosten heff mi Dünger kofft un hier steiht dat Zeug rüm. Is dat Flüssigdünger? Süht so ut, ne? Dat mutt ik denn ok noch hier ünnerstellen irgendwie. Beten oprümen, dat steiht ja so in'n Freien rüm. Dat is ja blööd lopen. Ja, egal. So. Disse Dreihsitze sünd ja genial, ne? 45 %, dor kaam ik nich mit hen. Aver ik heff hier achtern ja, bevör ik wedder wat Nees kööp. Dünger is dat Blaue, ne? Ja. Mist, jetzt mutt ik doch in mien Außenansicht. So, is vull. Klapp to. Un los geht's. Oh Gott. So. Dat passt ja. Doch genau de original sülve Instellung as bi'n eersten Düngen. Hett he nich vergeten. Ja, hier schall, wenn 't so wiet is, Weizen drauf. Aver üm den Bodden besünners locker to kriegen, warr ik glieks trotzdem noch mal grubbern. Obwohl wi ja so 'n Direktsämaschien hebbt, grubber ik dat noch mal. Egentlich müss hier jetzt Gülle drauf, ne? Aver ja, wi hebbt ja noch nix. Denn maak ik, sobald ik de Feller bestellt heff, denn geiht dat eerstmal hen. Köh besorgen. Oder eerst warr ik Ballen herstellen un denn Köh un denn geiht dat los. Wat ik natürlich maken kunn, is, dor den Silagefermentierer in Betrieb nehmen. Dor gifft dat doch ja Gärreste denn, de ik as Dünger verarbeiden kunn. Dat weer natürlich ok en Mööglichkeit, ne? Dor mutt ik denn mal kieken, of ik dat maak. Ah, dat geiht noch zügig. Düngen is noch immer een von de snellsten Arbeiten. Hallo. Ja, dieser Straßenverkehr, ne, wenn ik de schon vörbikriegen seh, ne? Also irgendwie, weet ik nich. Ups. So. Ja, dat hier, dat is ja immer noch mien Lieblingsgarten, glaub ik. Ik weet nich, wo Woran das liegt, dass man sich auf gewissen Karten wohler fühlt, ne? Ich hab auch da auf der Südhemmern gespielt, aber irgendwie, weiß ich nicht. Weil damals bei der 13er und bei der 15er, da war das ja immer die MIG-Map. Die fand ich ja so toll. Aber die gibt's ja jetzt demnächst wieder. Aber leider nicht im LS. Auch eine schöne Sicht so, ne? Wenn die grad schon so über die Felder gucken, was ich wo als nächstes ansäe. Hier kommt der Weizen, damit ich Stroh bekomme. Und dann muss ich noch die Dieselproduktion richtig in Gang bringen. Wow. Da muss ich denn mal gucken. Mich würd ja wohl interessieren, wie viel Hektar das jetzt sind. Kann ich das irgendwo rausfinden, wie groß die Felder sind? Pro Fruchtsorte 10 Hektar. Das wollte ich auch schon mal ausprobieren. Ob sich das lohnt, wenn man immer von jeder Fruchtsorte so und so viel Hektar ansät. Und wie weit man zum Beispiel mit 10 Hektar kommt. So. Gleich mit dem Grubber hinterher und dann Jetzt, ich hätte noch Video gucken können. Opa Charlie hat mir erzählt, dass du mich aufgehängt hast mit dem Mildwasser am Baum. Das wollte ich ja noch sehen. Oh, oh. Oh. So, Abwechslung mal von der anderen Seite. So. Jetzt bleibt da gleich wieder so ein schmaler Striepel über. Hier. Das ist doch ein so ein schmales Teil. Das ist immer ärgerlich, ja. Oh, hier, Schmetterling. Und diese Windkrafträder. Müssen die dann die Landschaft verschandeln? So. 19 % hab ich da nur noch drin jetzt. Ik bün schockeert. De weer seker nich ganz vull. So, de drüdde Düngerstufe weer ja sowieso Flüssigdünger bi mi. Wenn ik denn schon Flüssigdünger hebb. So. Un denn köönt wi grubbern. Ey, hier hett en Hund gebellt. Hebb ik en Hund? Wo büst du denn? Dich hebb ik ja noch gor nich sehn. Ups. Kannst du ok lopen? Ah ja, höört ja op't Woort. Du lahmst etwas vorne. Ik glööv, wi mööt to'n Tierarzt. Ja, ja. Is ja mal goot, ik hau ja schon af. Mann, wat unfründlich. So wat aver ok. So, dat is weer de. Egentlich köönt ik den Düngestreuer denn ok dor hier hinstellen, ne? Hier weer ja naher dien Plätzchen denn. Ah nee, kumm her, dor hinten ünner't Dack. So. Ja, ik snapp jetzt den Grubber. Un wi sehn uns denn in'n nächsten Teil. Wenn ji wissen wüllt, wo 't wiedergeiht, oder ji jo fraagt, wat maakt Harm, wat maakt Harm as nächstes, oder, oh, Harm, wat hest du dor denn wedder opgefressen? Denn guckt jo eenfach den nächsten Teil an. Bit dorhen. Winke.